Chispa bo sa, bo bienestar ta kon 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 e ta nos prioridat. Mira ki shit ora bati. Bo mes sa, ta ora pa ami ku bo ban kompartí temanan ku ta kontribuí na kalidat di bida i danki un miyon pa boso mensahenan ora boso topa riba topa nos riba kaya òf boso ta mand'é via nos Facebook, telefòn. Danki pa ku esaki pasobra ta pa abo nos ta hasié i klaro danki tambe nos patrosinadónan ku ta hasi tur esaki posibel. E tema ku nos ta ban trata awe ta No preokupá. Sí, e ta un enfoke un poko mas spiritual, pero e ta esensial. Pasobra konforme estudio ta bisa bo, 39% di e adultonan mundialmente ta eksperensiá hopi preokupashon ku a hiba na diferente malesanan. Awor e pregunta ta bin, kon no preokupá òf kon deal ku preokupashon? Esaki nos ta ban trata. Ban den nos vèrs. Bo ta hesaki den Salmo 42 versíkulo 5. Ta un vèrs ku mi ta gusta. Tende kiko e ta bisa bo, Pakiko bo ta abatí den mi, o mi alma? I pakiko bo a bira intrankil den mi? Spera riba Dios, pasobra lo mi bolbe alab'é pa e yudansa di su presensia. Bo a skucha aki? Spera riba Señor. Alabá, seka alabá Señor for di adelantá pa lokual ke ta bai hasi pa bo. Bo no tin ku pakiko di laga bo alma abatí. Alma abatí ka men no bo no tin pakiko di preokupá. Pasobra al fin al kabo bo a wòrdu kreá pa tin goso i felisidat aki na tera mei mei di turbulensia. No laga bo alma abatí. Kere den Señor i gradisí pa kada kos chikí. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras, nos ta bai un korte komersial i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku nos tema, No preokupá, nos ta e bèk un chis, chis pa bo sa! Manera bo ta bo ta tend'ei mes, no preokupá. Konforme estudio e ta bisa bo, 39% di hendenan adulto mundialmente a raportá ku nan ta preokupá. Den un otro banda e ta bisa bo, 37% ta eksperensiá strès, 26% a raportá di sinti tristesa, anto 22 ta raportá ku nan ta sinti Rabia. Ke men akinan bo por mira e diferente takinan, angulonan ku ta bini for di preokupá. Pero awe nos ta papia tokante preokupashon. Mi ta kere ta bon pa nos kuminsá ku e promé parti, kiko ta preokupashon? Pasobra tin diferente osea forma di interpretá preokupashon, pero eigenlijk preokupashon ta un kos. Ma bai hasi mi estudio pa mi por mira Kiko esaki ta den dikshonario? Kon dikshonario ta deskribí esaki? Bo ta mir'é den Merriam-Webster, e ta bisa bo, Preokupashon eigenlik ta un strès mental, un agitashon ku ku ta resultá for di preokupá riba algu ku bo ku ta pending pa pasa. Dus algu ku bo ta antisipá. Dus, laat mi pone na mi propio palabra, algu ku bo ta imaginá. Dus eigenlik e kos no a pasa mes. Pero den bo mente, lokual ku bo ta imaginá, el a pasa kaba, anto bo ta kuminsá preokupá pa un kos ku eigentlik no a ni sosodé ainda. Esei ta bisa bo ku ta preokupá. Awor, manera mi a bisa, preokupashon ta algu ku nos tur tin, pero kita su efektonan ora ke ta dominá esei ta esensial. Anto, Miranda ke ta algu ku bo ta antisipá sin ke sosodé, si e ta dominá, bo no ten'é bou di kontrol. Dus si e no ta algu ku ta momentáneo ke bo mas preokupá, pero bo sa ku no a kansá mi dje tantu. Pero si e ta algu ku ta kue un dominio, bon por druma anochi. Konstantemente bo ta keda pensa, bo ta sinti doló den bo pechu, mira aki, kabes ta hasi doló, bon por konsentrá. El a yega un kaminda ku e no ta dominá, òf ya, nan e pone, e ta dominá. Pues sí, e efektonan, e ta mustra bo konforme e estudio aki, E ta bisa bo ku na momento ora ku preokupashon ta dominá, bo tin riesgo mas haltu di kai den ansiedat i depreshon, manera mi a menshoná be estadístikanan. Esaki a wòrdu saká for di e artíkulo di Asosiashon. Sikiátriko Merikano di aña 2024, despues ta sigui bisa bo, bo tin riesgo mas haltu di kurason, preshon haltu, atake di kurason, atake selebral ku eigenlijk awendia bo mira e kos aki ta basta in. Bo ta mira un hende bon bon awor aki, bo a papia kuné bon bon, diripiente nan a ataka. Atake selebral, atake di kurason. Anto aki nan estoy ta bisa bo ku preokupashon ta un di e un di e motibunan di esaki. Klaro ku tin mas. Un di otro efektonan tambe ta insomnio. Problemanan digestivo, ata tripa sera, doló di kabes, kansansio. Bo ta sinti kansansio ku bo no por komprondé. Bo a drumi bon, bo ta kome bon, pero di unda e kansansio ei ta bin? Des un peso riba bo ku bo no ta ni ku bo no por ni deskribí. Ta preokupashon ta kous'é. E kos ku ta kansa bo den momento ei. Otro kos, falta di konsentrashon. Normal bo por konsentrá bon bon, pero diripiente awor bo no por konsentrá optimal mas. Diripiente bo ta lubidá masha hopi mes. Ah, bo por hasta bisa, Hesu, m'a kuminsá haña Alzheimer trempan. Logá, ta e kos ku ta riba bo kabes ei òf e kos ku bo ta deal kuné ei ku ta dominá, ku eigenlijk ta preokupá. E ta sigui bisa bo akinan, e ta oumentá asta e riesgo di obesidat. I men a taba bo, konstantemente bo ta bezig ku dieta tras dieta, dieta tras dieta, peso no ke baha. Ba para ketu ku e kos ei por tin keber ku obes ku preokupashon. Preokupashon tambe ta duna bo e gana di keda kome, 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 òf e ta hiba bo ku a taba pèrdè apetit. Dus ba subi peso dimas òf ba pèrdè demasiado peso. Esaki ta konsekuensia òf efektonan di preokupashon. E por hiba na diabetis òf otro kondishonnan króniko di salú. Anto segun ku nos ta sigui bai, e ta importante tambe pa nos por wak kiko Beibel ta bisa tokante di esaki. Ke men nos a wak kiko siensia ta bisa tokante di su efektonan, anto Beibel ta bisa bo den Lukas kapítulo 22 versíkulo 31, e ta bisa bo, Den e kas aki, ora ku Hesus a papia ku Simon, e ta bisa, Simon, mira, Satanas a pidi pèrmit pa sefta boso manera trigu, ma ami a hasi orashon pa bo fe no faya bo. Dikon mi ta lesa e vèrs aki? Pasobra Preokupashon ta algu ku ta konsekuensia di e piká na mundu. E ta konsekuensia di maldat. Ke men den e mundu ta eksistí dos forsa, ta eksistí e forsa bon, ta eksistí esun malu. Awor, akinan e ta bin. Enemigu su trabou ta pa laga bo preokupá, pa kita bo for di e kalidat di bida. Anto ta p'esei Hesus ta bisa Pedro, Satanas a pidi pèrmit. Dus, Dios sa ku bo ta bai pasa e turbulensianan ku bo ta pasando aden. Dios sa e kosnan ku ta pasando bo ei ku ta kansa bo mente. E ta bisa bo, Satanas a pidi pèrmit. Ke men Satanas su trabou ta pa hasi kos ku bo. Pero, pero, aki nan e ta bin. E ta bisa, Simon, mi a resa pa bo fe no faya bo. Ke men fe no faya bo ta kere ku Dios ta ku bo, kere ku e kos ku bo ta mira ei lo e kaba bon. Bo no ta pensa lo peor, pero bo ta pensa lo mehor. Anto akinan e ta e parti mas esensial ku ta daña bo kalidat di bida. Pasobra na momento ora ku bo ta pensa lo peor, akinan ta bini e parti ku bo ta kuminsá biba den lo peor. Ke men e imaginashon di lo peor ta bira bo realidat. Anto ora ku e bira bo realidat, maske ku bo ta kere den Dios, e kos ku tin den bo mente ei ku ta bo realidat, esei ta bira e kos ku ta bai afektá bo salú ku bo no por drumi, ku bo paña bo atake selebral, ku bo paña bo den tur e kosnan ku mi a menshoná ei. Anto bo san sa kiko ta tristu? Aki e ta bini. Bo ta preokupá riba un kos no ku eigenlik bo no tin kontrol di dje. E kos ku bo ta imaginá ei ku den bo mente ta bai sosodé Bo sinta pensa lo pehor e ta cambia algo? No. E no ta cambia nada. Anto aki nan ta bin e parti cu fe ta hunga un rol. Fe ta kere i tin e siguransa den un ser ku lo obra pa bo. Na manera ta manera ta skibí, kere den algu ku bo no ta mira, pero kere positivo. Anto, akinan ta bini e dos dimenshonnan ku mi ke pone pa bo por komprondé den kere lo positivo. Tin dos responsabilidat den kerementu di lo positivo. Tin dos responsabilidat den e parti di desaroyo di fe ku ta eigenlijk kontrali di preokupashon. Tin e responsabilidat di Dios i tin bo responsabilidat. Bo responsabilidat ta kere ku Dios ta hasié pa bo. No preokupá. Dios su responsabilidat ta den kumpli den lokual ku ta supli abo su nesesidat. Dios su responsabilidat ta di laga e kos ku ta kansa bo ei obra di un sistema ku al fin al kabo lo e obra pa bon pa bo. Dus, pero kiko ta e kos ku nos ta hasi hopi bia? Bo ta kue e responsabilidat di Dios ku Dios tin ku maneha, hasié bo responsabilidat. Awor abo ke bay bringa, lucha pa un solushon ku bo no tin kòntròl di dje. Ba kuminsá antisipá kon e kos ta bay bira, anto awor abo ta bay keda lantá henter anochi, preokupá kon pa solushoná en bes di konfia Dios enkuanto di e problema ku bo no por solushoná. Awor mi pregunta ta, si abo mes tin solushon pa tur kos, no? Anto rita kiko ta responsabilidat di Dios? Pakiko Dios ta ei? Bo a pensa riba e koi? Pakiko Dios ta ei? Anto un di e klavenan di preokupashon ta na momento ora bo ke tuma e ròl di Dios. Isaías 43, 2 ta bisa bo, Ora bo ta pasa dor di dor di e awanan, lo mi ta ku bo. I dor di e riunan, nan lo no lastra bo bai ku bo. Ora bo ta kana dor di kandela, esaki lo no flama bo, ni e flam lo no kima bo. Dikon Dios ta bisa e kos aki? Dikon e kos aki ta pará skibí den Beibel? Pasobra lo bo pasa kandela, lo bo pasa dor di awa, Lo bo pasa dor di situashonnan doloroso, pero tende kiko ta bisa bo, Le no kima bo. Lo bo no hoga. Bo ta komprondé e parti aki? Dus, ora bo komprondé e parti aki, bo ta kuminsá mira i komprondé ku eigenlik e kos ku bo ta preokupando p'e ei, e no tin sentido di preokupá p'e pasobra e solushon ta ei kaba. Ta sa bo no sa e solushon. Kiko ta laga bo imaginá lo pehor? E echo ku bo no tin e solushon. Bo no tin'é. Anto bo ta busk'é. Anto dor ku bo no por risibié, manera ya mi a menshoná, ta bini e parti ku bo ta kuminsá pensa lo pehor. Anto akinan bo ta bin mira un otro ángulo tambe enkuanto di e parti aki. Na momento ora ku bo ta tuma Dios su responsabilidat, bo ta pasando dor di e awa ku Beibel ta bisa bo ku lo bo no hoga. Na momento ora bo ta pasando den e den e kandela ku Beibel ta bisa bo ku lo bo no kima, anto bo ta kuminsá imaginá ku Hesu lo mi bai kima. Bo ta kuminsá usa energianan ku eigenlijk ku bo mester usa e siguiente dia awe. Bo ta usa bo reserva di energia riba un kos ku bo tin ku hasi awe, mientras tanto e kos ei bo no por hasié awe pasobra ta un preokupashon ku ta den bo imaginashon ku no ta bo realidat. Pero bo ta usa un energia si ku no ta nesesario. Mi ta spera ku bo a komprondé e punto ku mi ta bisando bo aki. Kuantu bia bo no a plania pa un evento òf un aktividat, anto un kos a pasa, anto awor a taba awor ta kuminsá imaginá kon E bo evento ta bai kai na awa. Kon e aktividat aki ta bai crash? Òf bo ta studiando pa algu, anto un kos ta sosodé, anto ya kaba bo ta kuminsá imaginá bo ku e kos aki, Hesus ei, mi ta bai kai. Ya m'a mira ku mi no ta bai slag. Ya m'a mira mi ta e aanvoldoende. M'a mira ku m'a bira opheto di chèrchi di hende. Dus, bo sa e imaginashonnan ei. Bo sa ke kos ei ta kita energia fi bo no? Bo no por sosegá bon anochi. E ta kita energia for bo. Bo ta usando energia den bo reserva ku eigenlijk bo mester usa pa mañan awe. Anto bo sa kiko ta sosodé? Na momento ora ku bo hasi e kos ei, e ta trese dolónan innesesario. Anto bo sa kiko ta un di e kosnan ku ta kousa e dolónan innesesario aki? Standartenan di mundu. Kumplimentu di espektativa di di otro persona. Bo sa kiko ta trese un peso riba bo alma? Na momento ora ku bo tin ku kumpli ku un tarea, Pero e tarea ku bo tin ku kumpli kuné ei, maske ku den bo pa abo e ta bon, pero bo ta preokupá, ei e hende aki lo gusta e kos aki? Dus bo ta kuminsá preokupá kon otro lo hañ'é. Dus bo ta kuminsá enfoká riba e resultado di e kumplimentu di e tarea. En bes di simplemente konfia Dios den e proseso di kumplimentu di e tarea, bo ta kuminsá preokupá kiko e hende ta pensa, si bo a kumpli ku e hende su espektativa òf nò. Esei ta un di e kosnan klave ku ta hiba na dolónan innesesario. Dikon? Pasobra e ta hiba na e preokupashon ku mi a menshoná bo di dje. En bes di bo ta sigur di bo mes, en bes di balorá e abilidatnan, e kualidatnan ku bo tin, bo ta kuminsá wak pa bo por fit den kumplimentu di espektativa di otro, anto bo ta pèrdè bo mes meimei. Anto ora bo pèrdè bo mes meimei, preokupashon ta take over. Pensamentu di lo pehor ta take over. Anto. Bo konsenshi ta wòrdu heridá. Dikon bo konsenshi ta wòrdu heridá? Pasobra awor na momento ora ku den bo mente e kos aki no ta bon, bo no ta kumpli ku espektativa di otro hende, bo ta kuminsá sinti bo manera, okey, Si e kos no a bai bon den bo mente pa abo, pasobra e hende kisas no a gust'é manera abo a verwagt, bo ta kuminsá sinti bo kulpabel. Bo ta bai kuminsá sinti bo kulpabel awor pasobra ta bo falta e kos aki a bai un manera, si ta si no ta pa tal e koki lo bai asina. Dus bo ta mira kon e preokupashon ta sigui kana, kimen bo ta kuminsá promé preokupá ku e kumplimentu di e standarte, kumplimentu di e espektativa, anto ora ku e no bai manera bo ta verwagt òf si, manera bo ta verwagt, bo ta bin haña bo ku e otro parti di kulpabilidat, ku e ansiedat ku ta mara na e preokupashon ku ta hiba na tur e efektonan di salú ku mi a menshoná bo awor. Sí. Ken pa bo mira kon profundo e kos aki ta bai, ku ta p'esei mi ta bisa bo ku bo no tin ku preokupá. Pasobra preokupashon no ta algu siegu tambe. Pasobra na momento ku den bo mente e kos aki a bira realidat no, ni maske hende bisa bo e koki no ta asina ei, pa abo e ta asina ei. Pa abo e ta asina ei. Anto, preokupashon ta algu siegu, e no por diserní futuro, pero bo tin ku kòrda ta p'e motibu ei bo tin ku konfia den Hesus, pasobra e sa e komienso, e sa e fin. Abo no sa e komienso, abo no sa e fin, abo sa solamente lokual ku ta den abo su man pa hasi, esei bo sa. Esei bo santo ta p'e motibu mi ta bolbe bisa bo, bo no tin ku preokupá. Filipensenan kuater seis ta bisa bo, no? Ami les'é pa bo, No preokupá pa nada, ma den tur kos, pa medio di orashon i súplika ku gradisimentu, laga boso petishon ta konosí dilanti Dios. Dios, aki, manera mi a menshoná awor ati, Isaías ku ta bisa bo ku lo bo pasa dor di awa, lo bo pasa dor di kandela, dus problema tin. Beibel ta bisa bo den mesun momentu bek, den e vèrs ku mi a kaba di lesa aki, no preokupá pa nada. Dikon Dios ta bolbe bisa bo no preokupá pa nada? Pa motibu ku tin tribulashon. Pa motibu ku e ta kita kalidat di bida, e ta duna bo un karga ku bo no mester tin. Anto, na momentu ora ku bo tin karga pa kumplimentu ku resultado, Bo no por disfrutá na momento ora ku e resultado a bini. Dikon? Pasobra kada be bo ta kuminsá wak e kos no a bai manera abo ke. Bo ta kuminsá focus riba e parti negativo. Anto outomátikamente e parti di gratitut pa resultado ta kai afó pasobra bo enfoke ta e no a bai manera abo a verwagt, e no a bai manera abo ke. Anto e ora bo no por gradisí. Anto Beibel ta bisa bo akinan bo mester gradisí. Bo sa kiko ta dushi? Na momento ora ku bo ta plania pa e kos, bo ta prepará pa e kos, den e trayektoria bo ta pidi Dios duna bo e sabiduria, kana ku bo. Dios bo sa danki pa e idea aki, danki pa e konseho di tal, awor tata kana ku mi, duna mi sabiduria, kon pa mi hasi e kos aki. Dios konstant bo ta rekonosé Dios den e proseso. Bo ta konfia Dios plenamente ku e ta ku bo. Anto ora bo ta asina aki, Ora ku e resultado bini, sea ku e ta bin manera bo a verwagt òf nò, bo tin un gratitut den bo kurason pasobra ta asina e mester a bai. Pero ta bin un parti esensial ku ta stroba bo yega na lokual ku mi a menshoná aki. Bo sa ta kua e ta? Miedu ku duda. Miedu di ke hubo en bai bon. Ke hubo ku mi no logr'é. Ke hubo ku e plan aki no funshoná? Nos ta bai un korte komersial. Ora ku nos bini bèk for di e korte, nos lo abarká enkuanto di e efekto di miedu i duda ku ta kana ku e preokupashon ku ta kita for di bo kalidat di bida. Ke mantén na ora mes ku bo bisa bo no ke preokupá, e miedu ku e duda ei ta tuma over. Sí, e ta tuma over. Nos ta bai un korte komersial i nos ta ei bèk un chis. Chis pa bo sa! Nos ta kontinuá enkuanto di e tema No Preokupá. Promé ku nos korte, nos a papia amplio enkuante kiko ta preokupashon, kiko ta su efektonan i Kon e preokupashon eigenlik aki ta desaroyá? E motibu pakiko hende ta preokupá, miéntras tantu ku Beibel ta bisa bo duidelik pa bo no tin ku preokupá. Anto nos a laga e e parti aki pa kontinuá kuné, kual ta miedu ku duda, ku eigenlik ta dos faktor primordial den preokupashon. Miedu ku duda. Miedu ku duda no eigenlijk ta kosnan humano ku normal nos tur ta kai den dje. Si, tur hende por haña miedu, tur hende por duda un momentu, pero e problema ta ora ku e ta dominá. Isaías ta bisa bo, Isaías 41:10 ta bisa bo, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. Pues pa natural i humano ku e emoshon aki ta, Beibel ta bisa bo, No tene miedu. Awor dikon Beibel ta bisa bo no tene miedu? Pasobra manera nos a menshoná, tin kos pa tene miedu. Si no ta tin kos pa tene miedu, Dios lo no ta bisa bo no tene miedu. Pasobra na momento ku ora ku bo imaginashon di lo peor ta tuma kontròl no, outomátikamente miedu ta bin dilanti. Anto kiko ta sosodé? Bo ta bai kuminsá tuma desishonnan awor basá riba e miedu. Miedu ta hiba na duda. Duda ta imaginashon di lo pehor. Mes un kos ke preokupashon. Pero fe ta e parti di imaginashon di lo mehor, ku lokual ku mi a menshoná. Anto ora ku bo ta ora ku bo ta pensa riba lo mehor, bisando bo mes ku Beibel ta bisa no tene miedu, esei. ta kore ku e miedu. E ta stroba e miedu di dominá. Awor aki, mi ke pone kos aki bon kla, mi no ta papiando di e faktor di miedu di ku tin momento miedu ta bon pasobra bo sa e ta e ta yuda bo skapa for di peliger, no. Mi ta papiando sèk sèk aki basá riba nos tema di preokupashon i e efekto di e miedu den e ángulo ei. Ke men, no bai pensa leu, no no no, no pensa leu, keda ku mi aki. Dus, dor ku bo tin miedu, bo ta kuminsá duda. Anto ora bo kuminsá duda, bo ta kuminsá i bo ta kuminsá pensa kon lo peor ta bai sosodé, anto di maske ku bo ta kere den Dios, e duda ta dominá basá riba e miedu. Anto enemigu ta traha ku bo riba e koi. E ta usa e emoshon humano ku ta natural di e ser humano ei, e ta usa e kos ei pa e por dominá p'e bini ku e duda. Ke hubo ku e koi no bai? Bo sa, e ta skibí den Beibel sí pa no preokupá. Pero, pero, ta tin momento e kos aki a bai robes tambe. Ke men eigenlijk e duda ku ta kana huntu ku e miedu ta stroba bo di konfia ku e kos ta obra pa bon. Anto ta p'esei Beibel ta bisa bo ku eigenlijk duda ta piká, bo no mester duda. Fe ora ku e duda drenta, òf no, fe ora ku e miedu drenta, ku preguntanan di duda tuma lugá, for dje momento bo tin ku kuminsá bisa bo mes, Dios yuda mi den mi inkredulidat, yuda mi den mi duda, Tata mi tin miedu, Dios mi tin miedu. E preokupashon aki, dus e imaginashon ku mi tin aki, e e e miedu ku ta bini huntu kuné ta stroba mi kere kompletamente den bo. Anto bo san sa kiko ta e kos? E kos aki no ta mará ku bo ta kreyente òf no solamente. Pasobra hende kreyente ta duda na un momentu. Kreyente bo por haña miedu. Den Beibel tin diferente ehèmpelnan di hende ku a haña miedu. Elías mes ta unu. Pero e punto ta, ora ku bo ta rekonosé e miedu, anto bo no ta nutri e preguntanan negativo ku ta bini huntu ku e miedu. Dus na momento ku ora ku bo kòrda ku Beibel ta bisa bo, no preokupá, òf Proverbio 3:5 ku ta bisa bo, konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé di bo propio komprendementu, bo ta tene na esei, bo ta bisa bo mes ku no, mi no tin pakiko pensa negativo, pasobra Dios ta ku mi den e kos aki. Dios a bisa mi pa mi por konfia den dje. Bo ta mira e diferensha? Dus esei ta kontrarestá ku e miedu ta dominá, anto e duda no ta haña chèns di dominá, pasobra bo tin e versíkulo di Beibel ku bo ta dependé riba dje. Awor klaro, klaro, mi ta papia fásil, sí. Lokual ku mi ta bisando aki no, e ta un proseso. E no ta un kos ku bo ta ku ta kambia djawe pa mañan. E no ta. Pasobra manera mi a bisa bo den inisio, e enemigu no ke. Ta tiki tiki den kada den kada kos ku bo ta pasando aden, tiki tiki bo ta praktik'é. Dus e miedu a bin awor aki, bo no ta nutri'é, bo ta sintié, bo ta rekonosé, bo ta enkomend'é na Dios p'e momento aki. Anto bisa Dios, danki ku bo ta bai hasié pa mi. Tata, danki ku maske ku mi no ta mira solushon, pero danki p'e solushon, pasobra eigenlijk dor ku mi no por mira e solushon, mi tin miedu. Pero Dios, komo hende, mi tin e duda basá riba mi miedu. Bo a mira ei? Anto ora ku bo ta kana asina aki, tiki tiki, segun ku bo ta keda train bo mes, train bo mes, bo ta bin mira despues di tempu ku preokupashon ta minimalisá den bo bida. E ta minimalisá. Anto aki nan ta bini un kos ku semper mi tata ta bisa mi, pero Rena, bo bida mester ta akuerdo ku e boluntat di Dios. Kiko mi ke bisa bo ku esaki? Bo mester tin un relashon ku Dios, sí. Sí. Bo mester tin un bida di orashon i relashon ku Dios kaminda bo por tene na e eksperensianan ku bo tin kuné den pasado. Pasobra na momento ku ora ku bo pasa over di e parti aki, e ta bira un eksperensia ku ta duna bo e fortalesa na momento ora ku bo pasa un otro un parti. Pasobra mi ke bisa bo esaki. Sí, esaki sí mi ke bisa el bon kla, pasobra e tema ta preokupá, no preokupá, sí. Lo tin sufisiente kos tur dia di nobo pa bo no preokupá. Sorry, pa bo preokupá. Ta p'esei mi ta bisando bo e stapnan aki. Ke men, lo bo no yega nunka ku no tin kos di preokupá. No, pasobra bo ta bibando den un mundu di turbulensia. Ta p'esei Beibel a lag'é skibí pa bo. Konfia den Señor, dependé riba Dios. Pasobra al fin i al kabo, loke ku bo ta siña durante di e trayektoria di bida ku bo tin ta kon hèndel i konfia. Esei bo ta siña. Anto esei ta hiba pa no preokupá. Sí. Tin un otro punto tambe ku mi ke elaborá riba dje, kual ku ta esensial pa no preokupá. M'a menshon'é, pero nos no elaborá riba dje, kual ta fe. Sí, fe. Fe kaminda bo tin ku kere maske ke kos ta pinta skur den su totalidat. Bo no ta mira klaridat. Laat mi duna un ehèmpel klave. Dòkter a bisa ku no tin niun speransa mas. Tur tèst ta mustra ku práktikamente ta dos siman di bida ba sobra. Òf, na trabou, e kos a bira asina malu ku bo no ta mira speransa mas. Òf, den un matrimonio, eigenlijk, anyway, tin diferente situashon. E punto ta, bo no ta mira speransa. Aki ta bini e parti esensial ku bo tin ku kere. Bo tin ku kere pasobra e ta pará skibí. E ta pará skibí. Juan dieskuater unu ta bisa bo. No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios i kere den mi. E parti ki ta esensial den desaroyo di fe. Anto fe, bo sa unda bo ta determiná ku bo tin fe? Na bo forma di pensa i na bo akshonnan. Mente, karakter i personalidat ta bisa bo, fe ta kontrali di preokupashon. E ta bisa bo, na bo palabranan i akshon bo ta mira e tipo di fe ku bo tin. Na momentu ora ku bo ta keha, bo ta keda murmurá, bo ta preokupá, bo ta bezig ta mustrando un fe swak. Bo ta bezig ta mustrando práktikamente ku Dios ta inkompetente pa solushoná e problema pa bo. Anto ta p'esei mi ta bisa bo, na bo forma di pensa ku na bo akshon bo ta sa ki tipo di fe bo tin. Bo no por bisa ku bo ta un hende ku tin fe, anto bo ta keda preokupá i bo ta keda murmurá. E no ta bai. Pasobra ora ku bo tin fe, bo tin e konvikshon ku Dios ta hasié pa bo. I te na e momento mes ke no a bai manera abo a verwagt, debí ku bo tin e konvikshon ku Dios ta hasié pa bo, bo ta bisa ku Tata, danki, abo sa mehor, e ta obra pa bon. Bo a mir'é? Ke men bo tin e siguridat ku e un bai manera mi a verwagt, pero Dios sa ta dikon el a bai asina, pasobra no tin nada ku por kita e konvikshon for di bo. Anto ta esei Dios ke pa nos tin. Dios ke pa bo tin e siguransa kompletamente den dje. E ke pa bo tin un bida di gratitut, un hende ku bo ta kontentu. Bo ta kere ku Dios a krea bo? Mi ta hasi mi mes e pregunta aki. Bo ta kere ku Dios a krea bo pa bo preokupá? Bo tabata sa ku for di na momentu, mi ta kere ku bo sa, si, eigenlijk mi no tin ku puntra ku bo tabata sa pasobra bo sa. Uhum. For di nan momentu ku bo mayornan a konsebí bo no, bo a drenta den e matris di bo mama, Dios sa Henter bo trayektoria te dia bo muri. Tur e kosnan ku bo ta pasando aden, Dios tabata sa ku lo bo a pasa aden. Si bo no ta por a pasa aden, lo bo no a pasa aden. Anto tur e kosnan ku lo bo a pasa aden, e solushon ta ei pa tur tambe kaba. Tur tin su solushon. Anto aki, aki ta bini e parti ku mi ta bisa bo, ku Dios a duna bo tur e fortalesa nesesario pa bo por manehá tur lokual ku bo ta manehá, pasobra bo a wòrdu kreá pa kumpli un propósito spesífiko den bo trayektoria di bida. Awor ta lokual ku ta dominá meimei den bo trayektoria ta determiná bo kalidat di bida aki na tera. Anto sufrimentu no ta bini di Dios. No. Sufrimentu ta na moment ora ku bo ta enfoká riba e doló. Anto ora bo ta enfoká riba e doló, e ta pone bo sufri. Pasobra bo no tin goso, bo ta sufriendo, dus bo ta tristu, bo ta kibrá. E kui ta sufri. Pero Dios no a krea bo pa bo sufri. Dios a krea bo pa bo por ta riba e sufrimentu, pa bo surpasá sufrimentu dor di konfia den dje, no preokupá, dependé riba dje, skuch'el pa e duna bo e solushon kon manehá, anto ya bo no tin ku sufri no. Ta laga mi kòrda un ser kerí hopi serka di mi ku e ta malu. Anto, den doló di su malesa, mi a hasiele e pregunta, Kon bo ta sinti den e situashon ku bo ta den aki? Bo sa kiko el a kontestá mi? E di ku mi, E malesa aki no ta dominá mi parti spiritual. E malesa aki ta di mi kurpa karnal, pero Dios tin algu muchu mas mehor pa ami. Bo a mira kiko mi ta papia ku bo di fe? Doló ku e persona tin, malu ku e persona ta sinti, mira e ta mira ku su kurpa ta kabando na nada, e no tin energia, pero e parti spiritual di dje Ainda e no ta permití e malesa dominá ku e ta sufri. Pa bista di hende e ta sufri pasobra nan ta mir'é kaba na nada. Pero pa e, den su mes interior, apesar di e malesa, e tin un pas. Anto ora ku bo no ta preokupá no, ku bo ta konfia, bo tin e fe Cual ta e conviccion, apesar cu bo no ta comprende, bo tin un pas mei mei di e dolor. Pasobra dolor ta humano, pero e no ta domina. Mi ta bay laga bo scucha un cantica. E cantica aki ta, e ta bisa bo cu Dios ta mucho fiel pa bandona bo. E ta muchu amoroso, e ta muchu bondadoso. Ta un kantika ku kada be ora ku mi skuch'é, e ta impaktá mi. Anto e ta fortalesé bo pa bo no preokupá. Skuch'é. Lo mi no kansa di bisa, lo mi no stòp di bisa ku Dios ta amoroso, e ta fiel, e ta konsistente i e ta muchu komprometé p'e faya ami ku bo. E kantika aki ta sumamente poderoso. Su e palabranan ta keda ripití i bisa ku Dios ta muchu fiel, amoroso, Komprometé i konsistente. Skuch'é. Bo ta ken bo ta, ayera awe. Mañan i pa semper Dios, loke bo bisa ta ser cumplí. lo bo faya i no ta kambia, bo ta fiel te na final. Fiel bo ta, nos ta adorá, nos ta adorá bo. Bo ta muchu fiel pa faya mi. Bo muchu fiel. Bo ta muchu fiel pa desapuntá mi. El a proba su mes hopi bia. A proba bo mes den mi bida i m'a bin ta realisá bo ta muchu fiel pa faya mi. Bo ta ken bo ta. Bo ta ken bo ta, ayera, awe. Mañan tambe. Mañan i pa semper Dios. Loke bo bisa ta ser cumplí. Ketu bai, nunca, corda, nunca. Nunca lo bo faya i no ta cambia, bo ta fiel te na final. Fiel bo ta, nos ta adorá, nos ta adorá bo. Bo ta muchu fiel pa faya mi. Bo ta muchu fiel pa desapuntá mi. Bo ta muchu fiel pa desapuntá mi. Oh, b'a proba bo mes ki ta Proba bo mes. A proba bo mes den mi bida i m'a bin ta realisá bo ta muchu fiel pa faya mi. Ban bisa ku ta esketá esaki tambe. Muchu amoroso pa laga mi. Muchu amoroso Oh, pa muchu amoroso. Muchu amoroso pa bandoná Ken mi. ku ta por bandoná bo? Dios nunka. Loke bo kuminsá. Loke bo kuminsá semper lo bo kaba. I ku nos a bin. I m'a bin ta realisá bo ta muchu amoroso pa Oh, laga muchu mi. komprometé. Muchu komprometé pa faya mi. Oh, oyente televidente. Pa bandoná mi. Muchu, muchu konsistente pa bandoná mi. Oh, pueblo di Kòrsou. Loke bo kuminsá. Loke bo kuminsá semper lo bo kaba. I m'a bin ta realisá bo ta muchu konsistente pa faya mi. Loke bo kuminsá semper lo kaba. Loke bo kuminsá semper lo bo kaba. Imité. Limité pa testifiká. Bo ta muchu fiel pa faya mi. Kòrdese. Asina mes, Dios ta muchu fiel, e ta muchu konsistente, e ta muchu amoroso pa e faya bo. Bo a skucha e letranan di e kantika aki? Bo a komprondé e profundidat di e kantika aki? Dor di keda preokupá pa kumpli ku bo plannan di bida, no ta laga bo krese. No, e no ta laga bo krese. E ta stroba bo kresementu. Bo a yega i mira un mata preokupá pa su kresementu? Bo a yega i mira den naturalesa e bestia, e para preokupá pa su kresementu? Klaro, obvio no. Pero mi ke kòrda, dor di keda preokupá pa kumpli ku bo plannan di bida, no ta laga bo krese. No, e no ta laga bo krese. E ta stroba bo kresementu. Bo a yega i mira un. Mata preokupá pa su kresementu? Bo a yega i mira den naturalesa e bestia, e para, preokupá pa su kresementu? Klaro, obvio no. Pero mi ke kòrda bo ku abo tambe ta parti di e naturalesa. E úniko diferensha entre abo ke para ke bestianan, abo bo por rasoná. Nan no por rasoná. Abo por abo por skohe, bo por diferensha entre bon i malu. Nan no. Anto ta dor ku abo por rasoná, bo ta preokupá. E imaginashon di lo pehor, e pensamentunan negativo. Anto Dios ta bisa bo, Laga e kosnan den mi man. Anto mi ke laga bo ku e regla di oro aki. E ta un, e ta algu ku a yuda ami masha pisa mes den mi trayektoria di bida, dor kos ku mi ta keda tene na dje. Buska promé e Reino di Dios ku su hustisia, i tur lokual, i tur, i tur sobrá, sorry, ta wòrdu añadí na bo. Buska promé e Reino di Dios su hustisia, mi ke bo djis para ketu riba e ángulo ku mi ta bisando bo aki. Tin Dios na promé lugá den tur kos. E problema ei, bo ta konfia ku Dios ta hasié, pasobra Dios ta na promé lugá. Bo no ta bai riba bo propio komprondementu. E plan ku bo a plania pa kumpli di futuro ei, e kasamentu ku bo a plania, e e e kon bo a krese den trabou ku bo a plania, plannan pa bo yunan ku bo a plania, ei, tur e kosnan ku bo a plania ei. Ora bo nan ta planning ku ta bon, e ta importante pa plania. No komprende mi malu ku no ta importante pa plania. Plania, sí, pero laga e resultado di e planifikashon den man di Dios. Laga Dios kumpli ku su responsabilidat i abo kumpli ku di bo. Anto akinan ta bini e parti di e aplikashon di e regla di oro ku mi a menshoná ei, ku ta Mateo seis trinta i tres, Buska promé Reino di Dios su hustisia, ta bini e parti un dia a la bes. Lami mustra bo, warda mi. E ta bisa bo, lami ku e paba aki. E ta bisa na Mateo seis 31, No preokupá boso mes anto bisando, Kiko nos lo kome, òf kiko nos lo bebe, òf kiko nos lo bisti? Bo a tende? Bo a tende? Dus, E ta bisa bo, kada dia tin sufisiente pa su mes. Bo wak versíkulo 34, e ta bisa, P'esei, no preokupá boso mes pa e dia di mañan. E regla di oro ku mi ta bisa bo ku ta e kumplimentu ku bo ta mir'é na vèrs 33, ma buska promé e Reino di Dios i su hustisia, bo ta kòrda? Ata e ta bisa bo aki, No preokupá pa boso mes pa e dia di mañan, pasobra e dia di mañan lo perkurá pa su mes. Kada dia tin sufisiente problema pa su mes. Dios no, e no tin problema pa duna bo e kos ku tantu bo ta deseá ei òf kumpli ku e kos ku tantu bo ta deseá pa wòrdu kumplí. No! Dios ta muchu mas interesá pa duna bo e kos ku bo ta deseá òf kumpli ku e kos ku mester wòrdu kumplí di lokual ku bo mes por imaginá. E ta e ta interesá den bo bienestar. Pero e kos ta, kon profundo abo ta kere? Kon bo kurason ku Dios ta? Pasobra, wak, Dios na momento ora ku e kumpli ku e kos ku tantu bo ta deseá, kiko ta sosodé hopi bia? Si bo no ta kla p'e, e por kousa bo un doló. Anto e doló ei ta hiba na preokupashon, ta bo mes ta bin murmurá, keda keha, anto despues bo ta bisa, Ma bon, ta Dios a duna mi. Bo ta mira unda e ta bai? E por bai den un otro, e por bai kontrali. Anto Dios ta muchu sabí pa e por faya. E no ta bai manera abo a verwagt, pero e ta bai konforme e su boluntat. Ta p'esei ta esensial pa abo hasi uso di bo rasonamentu bon den Jehová. E ta esensial pa bo por kere den e profundidat di bo kurason den Jehová. Pues, pues, e ta esensial, skucha mi bon, si e kos ei no ta bon pa bo, Dios no ta duna bo awor aki. E tin su tempu i su momento ku e ta hasi e kos ku mester wòrdu hasí. Dus, ora ku bo lanta mi hinta, mi ke laga bo atras ku e konseho aki. Ora ku bo lanta mi hinta, pidi Dios, Tata, duna mi e sabiduria pa mi por deal ku loke ku ta spera mi awe. Take over mi naturalesa ku por hiba mi na duda ku miedu pa awe mi konfia plenamente den bo. E kos aki e ta kansa mi, mi no tin e solushon pero Tata mi ta konfia ku abo tin e solushon. Duna mi sabiduria kiko mi tin ku hasi pa ku e kos aki awe. Anochi, ora bo promé ku bo bai drumi, Dios danki pa lokual ku bo a permití mi hasi awe. E no a bai manera m'a deseá, no ta tur kos a bai manera m'a pensa ku lo e por a bai, pero Tata danki, danki pa lokual ku bo a hasi pa mi awe. I permití ku awe nochi mi por tin un bon sosiegu, anto ku e e preokupashon òf e pensamentunan negativo no stroba mi soño. Ta ku mi den mi sosiegu, ku mañan mi hinta mi por lanta fet p'e siguiente dia. Pa mir'é, tur dia bo ta hasi e mesun orashon. Anto bo ta konfia ku Dios durante dia. Einan ta bin e desaroyo di relashon, no? Einan ta bin e diálogo ku Dios. Einan ta bin e estudio di palabra. Einan ta bini e orashon. Einan ta bini e desaroyo di fe. Anto einan ta bini e kos di mas dushi, e kalidat di bida. Yes, e kalidat di bida, shownan. E kalidat di bida, e pas di mente. Manera mi ta bisa tur bia, no laga nada kita bo pas. Bo a tende koe si? Niun debilidat di hende, niun palabra di hende no por kita bo pas. Niun hende no por tin e poder ei den bo den bo mente pa laga bo preokupá pasobra bo no a kumpli ku e su espektativa. Apsolutamente ku no. Anto, Na momento ku preokupashon vensé bo, no ta pasobra Dios su grasia no tabata sufisiente ku tin bia bo ta pensa, ah no ta Dios a laga mi, ah Dios a bandoná mi, òf bo ta tende ta Dios a kastigá mi. No, apsolutamente ku no. No! No ta falta di Dios su grasia, e ta falta di abo su kerementu. E ta falta di abo su falta di dependensia. E ta falta di abo su lagamentu bo duda ku bo miedu dominá. T'esei e ta, en ta Dios. Abo a bai tuma un responsabilidat ku no ta di bo. Ta p'esei bo tin ku keda den orashon ku fe i akudí na e providensia ku t'ei pa bo. Tene na e promesa di Dios. Tene na dje. Esaki ta e palabranan ku mi ta laga atras pa nos clausura e programa aki awe. Pues bo a skuch'é. Mas mi no por splika, m'a ripití un par di kos, pasobra al fin al kabo esaki ta e tema. No prekupá. Lag'é den man di Dios. Biba pa awe. Konfia den e solushon. Desaroyá e relashon ku Dios. Anto e ora lo bo tin kalidat di bida den e trayektoria di tempu ku bo tin na bida. Disfrutá di e grasia i hasi probecho di dje. Yes! Esaki ta e tur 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 lokual ku nos a kompartí ku bo awe. No preokupá. Yes, mi ta spera ku e tabata di fortalesa pa bo. Anto, si ta awor aki bo a wak e edishon aki, mi ke bisa bo por wak e bek riba nos pagina di Facebook of riba nos website Djis Pa Bo Sa of nos kanal di YouTube Djis Pa Bo Sa. Anto, ba den nos vers pa nos por klausurá, bo ta haña esaki den Salmonan kapítulo 42 versíkulo 5. No tin e mihó vèrs ku nos por finalisá kuné. Tende kiko e ta bisa bo aki, Pakiko bo ta abatí, o mi alma? I pakiko bira intrankil den mi? Spera riba Dios, pasobra lo mi bolbe alab'é pa e yudansa den su presensia. Bo a skuch'é? Spera riba Dios. No preokupá, no tene miedu, biba alegre, keda gradisí pa kada kos, keda gradisí pa kada kos chikí, selebrá kada kos chikitu, pasobra al fin al kabo bo ta muchu viktorioso den Kristu pa keda víktima di bida i muchu bendishoná pa bo ta di strès. P'esei no laga niun hende kita bo pas. Mi ta laga bo ku e palabranan akí atras i nos ta topa den e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa.